Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amerikar Bangladecor sorkare pabar deke dahalla sino na? Ere Arkanor Mogor bútore añáre ziba dola guang godi diye eba Amerikanora. Amerikanor Yuhudi bujon Kiristan iba ya. Amerikanor enger asó na, Rohingya hotá de, e añár ze dola guang di diya, egi Mog bagir fúañti bát kar diya bujo na? Arkanor murar bútore e Mog bagir fúañti bát kar diya Amerikanor Mog. Amerikanor e Kiristan. Ótollai Arkanore ettiri Mogor átor mazé Rohingyar arfiti gulami diballai Amerikaye kucíc gorér. E Amerikaye loi sáte di zeggúa interview guduro saicíl Bangladecót, aidde bosór Idor mazé tuáñrare Idor agottí Arkanor zobinot foóñsai diyum hoiyé de, e kaferor átor mazé, Buddhisor Mogor átor mazé tulí dibo hoiyé de Rohingyare. Buijjó né? Ótollai Amerikanor kafer ókkol zaiyóre e Mog bagilere boiyóre bát kádde só. Tuáñra de háli ere gurúfor mazé uán sai, yián sai, boitikká de ere Moge kafere Buddhise ki gorér, eginor hóbor nái tuáñrattí.